muji ke nama Tuhan. Ah, selamat pagi, selamat hari Minggu, selamat begempuru ngagai bala ke di rumah, udah dinindur. Selamat mela Tuhan ke pagi tu. Haleluya. Kita besampi dulu sebedau kita ngereja pengawa, sebedau kami ngulu ke kita ngiring dalam puji sembah. Aram kita besampi dulu, aku ngulu kita dalam besampi. Haleluya Tuhan atau lapai kami di serega. Kami muji nama Nuan Tuhan ke pagi tu. Ketegal pemanah Nuan telah nyertai kami ke hari malam tadi. Sampai ke pagi tu Tuhan kami lebih hari ti baru. Hari ti nur kami deka muji nyembah Nuan. Hari ti nur kami deka ngemesai ke nama Nuan Tuhan. Hari Tuhan tatak ciri setiap ikut kami pagi tu. Baka Roh Kudus Nuan campur tangan dalam setiap pribadi kami. Baik ke kami ti ngambi bagi ngiring puji sembah. Baik ke bala menyadi ti uh, mela mai jaku Nuan. Baik ke bala menyadi ke di rumah. Semua kami Tuhan pagi tu lah kami ngasai hadirat Roh Kudus nyertai kami. Waka nama ni dipermuliakan. Waka nama ni ditinggikan. Terima kasih Tuhan kami perintahkan kuasa-kuasa kegelapan. Roh-roh ti ngacau nanggul kami muji nyembah Nuan kami tolak. Dalam nama Jesus kami ngengai ke semua ti nyadi dalam hidup kami. Dalam kekuasaan Nuan, Roh Nuan ti kudus nyertai kami pagi tu. Terima kasih Tuhan. Di dalam nama Yesus Kristus kami dah bersampai. Amin. Haleluya. Haleluya. Glory ke nama Tuhan. Haleluya. Haleluya. Aram kita sama muji nyembah Tuhan pagi tu menyadi. Aram kita sama-sama ngemesai ke nama Tuhan. Nama Tuhan Yesus ti layak dipuji. Haleluya Jesus. Haleluya. Haleluya Jesus. Kami kerebat tawas, datai ke hari nyau lemai nama Tuhan patut dipuji. Kerebat tawas, datai ke hari nyau lemai nama Tuhan patut dipuji. Puji Tuhan semua nembiaya, puji ke nama Tuhan, Temesai nama Tuhan, kenyau hari tu datai ke belama ya. Hari kerebat tawas, datai ke hari nyau lemai nama Tuhan patut dipuji. Hari kerebat tawas, datai ke hari nyau lemai nama Tuhan patut dipuji. Puji Tuhan semua nembiaya, puji ke nama Tuhan, Temesai nama Tuhan, kenyau hari tu datai ke belama ya. Datai ke belama ya. Datai ke belama ya. Haleluya. Kasih kiamat menyadi. Bagi kita muji Tuhan kenyau hari pagi sampai lemai. Kita dekat nyembah Tuhan siku aja. Haleluya. Kita digaga Yesus jadi kaban ti bekuasa. Haleluya. Digaga Yesus kaban bekuasa. Haleluya. Digaga ya kaban pemuji. Di dekat berjalan nusi. seruan nilik sereta meda kami ari serega. Allah Taala ti seruan nguluka kami dini pun endur kami bejalai. Kami nemu Tuhan, Nuan nyertai kami. Kami pechaya ke kuasa Nuan Tuhan kabung lindung kami setiap hari Apai Taala. Terima kasih Tuhan ke sehari tu hari minggu ti diberi Nuan ke kami. Endur kami begulai sejalai enggau pangan diri. Taja pun kami enda ba gereja Tuhan, tang kami ulih ari rumah Kami ulih begulai dalam roh, kami ulih begulai muji nyembah Nuan Tuhan. Nya alai Tuhan tu mih isi ati kami, tu mih kerinduan ati kami Tuhan. Taja kami bisi pengurang, taja kami bisi pemungkang, tang Nuan Tuhan deka ngambi, deka muai nya ari pengidup kami. Baka nama Nuan dipemuliaka Tuhan, baka nama Nuan diketinggi Tuhan. Berekatka semua pengawa kami seterusnya Tuhan. Menjadi kami ti mai jaku Nuan Tuhan, Nuan ngena iya pagi tu nyadi alat nyadi pekakas Nuan. Meransang kami Tuhan. Kena mia Tuhan nyadika uh, berkat Nuan, nyadika mulut Nuan pagi tu. Ngambika semua kami ke ninga nya Tuhan. Nyadika uh, lalau tenggau pengidup kami besar sehari Tuhan. Lebih ke dalam masa keadaan ti beketu Tuhan. Laka Nuan ngering ke pengarap kami. Nengah jaku Nuan, nengah suara Nuan, nengah utai ke deka Nuan dalam pengidup pribadi kami. Terima kasih Tuhan. Terpujilah nama Nuan. Terima kasih ke puji sembah kami pagi tu. Semua sampi tu dipinta kami di dalam Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Shalom, selamat pagi bala menyadi ti dikerindu dalam Tuhan. Pagi tu kitai betemu baru di dalam gempuru pagi hari minggu kitai. Nyelai enggau kesempatan tu aku meh meri jaku terima kasih puji Tuhan ngelawa ahli majlis gereja ke dituai Pastor Berundang enggau bala. Shalom, selamat pagi bala menyadi ti dikerindu dalam Tuhan. Pagi tu kitai betemu baru di dalam gempuru pagi hari minggu kitai. Nyelai enggau kesempatan tu aku meh meri jaku terima kasih puji Tuhan ngelawa ahli majlis gereja ke dituai Pastor Berundang enggau bala deacon-deacon semua ti udah meri awak ngelawa aku mai jaku Tuhan ke kitai pagi tu sebagai peransang kitai ungkup ba minggu tu ba pagi 23 haribulan tu. Alai ngawa tu aku mega meri terima kasih ngelawa bala pemela Tuhan ti bisi ngambi bagi pagi tu saum enggau aku ngambi bagi mela pengawa iya. Terima kasih ngelawa ti puji sembah taja pen kitai betemu di dalam nyiku orang tu tadi di dalam media massa di alam maya baka ke diatu tapi kitai tetap ngemesaika nama Tuhan laban Tuhan tu chukup manah. Ngaga semua utai dikena kitai melaya taja pen disekat ketegal mindah betagang baka ke diatu tang kitai ulih mela begulai nengah alam maya kitai ke diatu. Nya alai pagi tu kesempatan tu sebedau kitai macha ari jaku Tuhan aku ka ngemai kitai besampi dulu laban kitai deka minta berekat saup sangkung ari Tuhan. Ngemai kitai meratika jaku iya ke peransang kitai baka pagi tu. Aram kitai besampi, aku ngiring kitai dalam sampi. O Tuhan Apai Allah Taala, kami datai ngelawa nuan pagi tu. Terima kasih Tuhan laban kesempatan ti dalam kami mela nuan semasa kami ti agi ulih mela nuan enggau tubuh enggau roh semengat kami tu. Jalai pagi tu kami deka mansik deka meresa jaku nuan Apai Allah Taala jalai berekat ke setiap peribadi kami sebagai nembiak anak nuan tu berekat enggau roh penemu penau ngambi kami ulih mereti ulih mansik jaku tu sesuai enggau peneka nuan Tuhan ngambi kami ulih bepenemu dalam lalu ulih merati lalu ulih ngereja jaku nuan tu nitih ke penemu nuan. Nya alai berekat ke kami semua diatu Apai Allah Taala ngambi ke kami Tuhan disangkung disaup nuan dalam kami belajar ke jaku nuan. Baka ulun nuan tu nadai lebih ari bala raban ti ninga nadai lebih ari bala raban ti belajar tang kena meh kami Tuhan sesuai peneka nuan Tata kami enggau roh penemu ti datai ari nuan ngambi kami mela nitih ke peneka nuan pagi tu lalu jaku nuan ke dipelajar kami tadi senang diperati senang dipelajar ke kami semua lalu kami deka ngereja iya. Terima kasih Allah Taala kami claim enggau darah Jesus bawa kami tu tadi deka diberekat ke nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan berekat ke pengawa kami belajar jaku nuan tu ari pun sampai penembu nitih ke peneka nuan. Dalam Tuhan Jesus kami deh besampi. Amin. Nya alai bala menyadi ti dikerindu dalam Tuhan aram kitai muka jaku Tuhan ke diambi aku ari pemungkal pasal ke 39 ayat 11 agai ayat 23 ba ku peda kitai diatu kenang ke nama tu tadi jerita Josep uhh kenang ku cerita Josep anak uhh Israel tauka anak Yakub kitai deka macha iya diatu di dalam cerita iya ba uhh menua Egypt uhh. Aku macha ke kitai baka pagi tu enti kitai sama udah ngerebak Bup Kudus aku macha kitai start ari ayat 11 agai ayat ke penembu iya tadi ngelawa ayat 23. Aram kitai macha iya. Aku macha ke kitai dalam terjemahan uhh Bup Kudus kitai ke dulu agi ari ke diatu tapi kitai tau merati ba Bup Kudus kitai kediri empu. Ngambika kitai ulih diberekatka. Nya alai beketu ko jaku Tuhan. Pemungkal bagi ke sembilan 39 ayat ke 11. Nyadi sekali lebuh Josep gawa ba rumah Potipar lalu orang bukai nadai dia nadai dia agi. Bini Potipar lalu narit Josep ba baju mai iya tama ke bilik. Josep enggai lalu lari, tang baju iya ti ditarit bini Potipar nya telepas ari Josep lalu tinggal ba bini Potipar. Ayat 13, Meda Josep lari ninggalka baju, iya lalu nyerauh, Minta sah orang di dalam rumah nya. Ayat 14, Ko iya, Peda kita, Nadai kebuah Potipar ngasuh orang Hebrew nya gawa ba rumah kami, semina ngeruntuh ngemaruhka nama kami. Iya tama ke bilik mai aku gali enggau iya, tang aku enggai lalu nyerauh minta sah kita. Ninga aku nyerauh iya lalu lari tu baju iya bedau ditinggal di bilik. Ayat 16. Baju Josep disimpan bini Potipar nganti laki iya ti pulai. Lebuh Potipar datai, bini iya lalu nusui jerita nya ngagai iya, ko iya, Ulun kitai orang Hebrew ti dibai nuan tadi tama ba bilik deka ngachau aku. Tang lebuh iya ninga aku nyerauh, iya lalu lari. Nyadi baju iya tu tinggal semak aku ti gali dalam bilik. Ayat 19, Lebuh iya ninga berita nya, Potipar balat bendar ngeransi. Nya alai, iya lalu ngasuh orang nangkap Josep. Josep kena tangkap lalu disimpan sida dalam rumah tutup begulai enggau orang ti ditutup raja. Nya kebuah Josep kena tutup, ayat 21, tang laban Tuhan selalu nulung Josep dalam semua pengawa nya alai orang ti jaga rumah tutup nya rindu agi ke Josep. Ayat 22, Iya lalu ngasuh Josep ngemataka semua sida bukai ti sama kena tutup dia. Josep tanggung semua pengawa ti nyadi dalam rumah tutup. Ayat 23, Orang ti jaga rumah tutup nya enda agi kiruh ngabas pengawa ti diasuh iya kereja Josep, laban Tuhan selalu nulung Josep ngemujurka semua pengawa iya. Nya alai, nya jaku Tuhan dibacha kitai genteran jaku Tuhan ke dibacha kitai Pagi tu, sebagai peransang ke pengidup kitai bala menyadi ti dikerindu dalam Tuhan, nya alai ari bahagian tu tadi kitai udah nemu cherita tentang pekara ke nyadi, sapa ke becherita dia, sapa ke bempu cherita lalu sapa ke kena petenah. Semua nya kitai udah nemu cherita tu laban cherita tu mega selalu dibai bala guru-guru sekula minggu, ngelawa bala nembiak anak sekula minggu kitai. Tapi kitai deka belajar mega ari genteran tu ngambi uhh jaku peransang tauka jaku iktibar dikena kitai meransang pengarap kitai. Nya alai enti kitai meratika ari bagian tu aku ngambi bagian tu tadi ukai becherita ke tentang pengawa Iya kena manah dipeda kitai dia tang aku ka ngambi ari bahagian tu tadi nyadika peransang pengidup kitai. Nyadi enti bahagian nya tadi kitai meda bala menyadi ti dikena dalam Tuhan semata-mata kitai meda dia pengawa ke dikereja iya nya penguji ngelawa kitai orang ti arap. Penguji ngelawa orang kitai ti arap. Kitai meda cherita nya tadi. Josep tu tadi siku orang ti arapka Tuhan, orang ti talukka perintah Tuhan, orang ti deka ngiga Tuhan dalam pengidup. Iya diau ba menua orang ba Mesir dia. Dia orang dia tadi orang ti enda ngelala Tuhan. Dia mih penguji datai ba orang ti ngelala Tuhan, orang ti arapka Tuhan. Nya alai lebuh kitai beratika cherita tu nama utai ka dipeda kitai iya nya Aku ka ngambika kitai uhh tema tauka langgur penemu ka dipejurai kitai pagi tu iya nya orang Kristian patut kuat alam pengarap. Nya ka bai aku dipelajarka kitai pagi tu bala menyadi ti dikerindu dalam Tuhan iya nya orang Kristian patut kuat alam pengarap. Kitai udah berati cerita tu kitai udah nemu nama kebuah orang Kristian patut kuat di dalam pengarap. Dunya diatu ti kitai meda dunya diatu kitai berati nyau semak amai ujung dunya nyau asai ke ujung mulut nyau asai ke ujung tunjuk pengujung dunya ke dicerita dalam bup kudus. Sebagai orang uhh mensia ti idup ba dunya tu mesai amai penangi di dalam pengidup aku meda pengujung dunya tu nya makin senang. Diatu deh meda semua orang bepengarap uhh Islam udah deka begulai deka beserumpu nyerang menua Israel diatu. Utai nya udah dicherita ke magang dalam Bup Kudus dipadang lawa kitai. Enda mustahil dalam masa terdekat ti nyadi perang besai udah tentulah pengujung dunya nyadi. Kitai sebagai orang ti arap ke Tuhan segi tetap nerima tempias, nerima tekanan tang utai ke patut ditemu kitai dalam dunya diatu Iya ke deka dibai dipelajarka kitai pagi tu iya nya orang Kristian patut kuat alam pengarap. Ngambi di dalam kitai napi dunya ke diatu, kitai enda mudah uhh labuh pengarap kitai, kitai deka muai pengarap kitai ketegal ditekan orang kitai nyunda arap agi ke Tuhan Jesus. Nya utai ke deka dibai dipelajarka kitai pagi tu. Ngambika kitai enda duduk diau jenuh. Ngambika kitai selalu berunding beratika nama utai ke patut dikereja kitai di dalam Tuhan. Nya alai tema kitai orang Kristian patut kuat alam pengarap. Kitai diau ba dunya nyu semakin jai. Nama kebuah orang Kristian patut kuat dalam pengarap? Nya alai kesatu, tauka garis besai kitai kesatu nama kebuah orang Kristian patut kuat dalam pengarap kesatu iya nya laban ti kitai meda ba ayat 12 ne laban bisi penggoda tauka pengumbuk ayat 12 ayat 12 a bereti nya enti bisi penggoda tauka pengumbuk Dalam ayat ke-12 ku macha kitai sekali baru, bini Potipar lalu narit Josep ba baju mai iya tama ke bilik. Dia kitai meda di dalam ayat 12 ayat 12 a tu tadi bisi penggoda tauka godaan tauka umbuk ngelawa kitai. Sapa ti ngereja pengawa nya? Nya ka ditanya ngelawa kitai. Sama da pengawa nya dikereja kitai mensia. Sapa orang ke ngereja nya? Pertanyaan lalu kitai sapa orang ke ngereja. Udah tentu kitai deka nyalahka orang ke ngereja nya mensia ku kitai tapi mensia idup ba dunya tu enda iya ngereja pengawa bansa nya enti nadai kuasa kuasa pemetang ti ngachau iya, ti menggoda iya, ti ngumbuk iya. Orang ke ngereja pengawa nya laban bisi penggoda tu tauka pengumbuk iya nya Iblis tauka Setan. Nya meh penggoda ti chukup besai di dalam pengidup mensia. Lebih-lebih agi kitai orang ke arapka Tuhan. Nya alai enti kitai beratika pengawa ke dikereja Setan tauka Iblis tu mayuh macham Chara kena sida iya ngumbuk kitai kena sida menggoda kitai. Satu ti kitai meda cherita nya tadi eh iya nya orang indu. Orang indu nya tadi ukai iya orang indu ke sengapa. Ukai iya orang indu ke jai gamal, ukai iya orang indu ke nadai duit iya ka mengumbuk kitai. Tapi orang indu nya tadi bajik, begamal semua tadi ulih menggoda kitai sebagai orang ke lelaki. Baka nya mega orang indu iya perlu mega bisi godaan ari segi uhh harta benda godaan ne tadi nya semua godaan ke diasuh setan tauka iblis datai ba kitai mensia. Nya alai kereja setan tu tadi Ba kitai mensia, dikereja tadi ngambika kitai tau jauh ari Tuhan, kesatu iya nya, iya ngasuh kitai pedis ati. Iya ngasuh kitai kecewa, kecewa ngelawa pangan diri, kecewa ngelawa gereja. Ah nama guna aku Kristian ngelema tu peda da gereja ke endur aku besembiang. Nyau bepechah nama ga guna nya. Reti nya nadai Tuhan dia. Eh nadai guna aku besembiang. Nya kekecewaan ti dipansutka kitai. Sebenar ne tadi kitai tu tadi enda ngemansutka nya enti iblis enda bekereja di dalam kitai. Enti setan enda bekereja dalam penemu kitai. Nya alai, setan tau iblis tu tadi ngasuh kitai pedis ati, ngasuh kitai cepat kecewa, ngasuh kitai cepat putus asa, pedis ati kadang-kadang ngelawa pangan diri, kadang-kadang ngelawa laki, ngelawa bini, ngelawa anak kitai nyentuk ka kitai enda senang begulai enggau pangan diri. Lalu ruang bilik, lalu gereja kitai semua ka pecah magang. Nya utai ke dikereja Setan ba kitai. Ingat bala menyadi ti ke rindu dalam Tuhan. Orang Kristian patut kuat dalam pengarap. Lebuh kitai kuat di dalam pengarap kitai, kitai ulih ngalahka pekara bansa nya. Kitai ulih muai dalam pengidup kitai, runding kitai, yang penting kitai ba amai-amai deka ngiga Tuhan. Bisi aku macha tauka bisi bala Amba-amba Tuhan ke bukai bisi udah madah. Setan tauka iblis kemaya hari tu iya ukai berbentuk iya ke ngenakutka kitai. Tang setan kemaya hari diatu dalam zaman moden ke diatu iya bebentuk sesuatu iya ke menarit ati kitai. Enda ngasuh kitai takut. Kitai suba takut meda antu, meda utai jai mimit lalu takut kitai. Ngasuh kitai lari tang diatu setan enggau iblis enda ngasuh kitai takut agi. Tapi malah iya menggunakan chara godaan dan pujukan ngawa kitai. Iya bebentuk mayuh macham chara bentuk. Satu tadi aku udah nyebut bebentuk indu bajik, bebentuk laki sigat, bebentuk reta tengkira pengaya, pengeraja kuasa. pangkat nya utai kena sitan diatu. Lebih-lebih agi ti kitai meda utai ke dikena kitai tu, utai ke ngemajuka kitai baka telefon, media massa. Enti kitai udah salah guna ngena media massa, setan ulih masuk dalam iya. Nya ngasuh kitai enda kuat pengarap ba Tuhan. Kitai lemi ngelawa Tuhan. Kitai enda ulih bekereja ke pengawa Tuhan. Taja pen nama nuan tadi orang Kristian, tetapi nuan enda ulih nyingkang dalam pengarap. Nuan tetap nuan ari taun taun ti udah sampai ke diatu nuan tetap nuan baka nya belama-lama iya. Nadai kala meningkat, nadai kala nyingkang. Nya alai perening mata kitai sebagai orang ti arapka Tuhan lebuh di enda meningkat perening nuan baka kitai ke niki gigi tangga. Enti di agi bedau ba tingkat segigi nya, berapa penyauh peda nuan. Enti di dalu enda ulih ga ningkat agi gigi tangga siti enda ulih jauh peda nuan. Tang enti di meningkat di dalam pengarap nuan meningkat sampai di datai ba gigi tangga ke atas din, nuan ulih meda uhh pengawa Tuhan chukup besai. Pengawa Tuhan chukup manah. Nya disebut nuan. Nuan ngasaika iya, tang tanpa peningkatan-peningkatan di dalam pengarap kitai, kitai enda kuat, kitai lemi ketegal kitai enda ulih berubah ketegal pangkat, ketegal kuasa, ketegal duit, ketegal pengindu, ketegal apa nama pengarap kitai ke endur, kitai enda akan berubah. Kitai tetap kitai baka suba. Nya alai bala menyadi ti dikerindu dalam Tuhan. Penguji, pengumbuk, penggoda kitai ba amai-amai sigi bisi iya nya setan enggau iblis. Mayuh macham chara dikena iya. Kena iya ngasuh kitai lemi, kena iya ngasuh kitai labuh, kena iya ngasuh kitai belaya. Tapi ingat, kitai sebagai orang Kristian patut kuat di dalam pengarap. Amen. Nya utai ke ka bai aku peda kitai. Nya alai dia kitai meda ba cherita ba dalam ayat ke 12. Kitai meda taja pen Josep tadi ditarit digoda ka dibai tinduk iya kuat di dalam pengarap iya pechaya ka Tuhan tu tadi Tuhan ti kudus ba iya. Iya enggai ngereja pengawa ti jai baka nya. Iya enggai ngereja penyalah ti baka nya sampai ke penguji ti datai ngelawa iya semua alah magang tang pemenang di dalam rencana Tuhan datai sedatai ngelawa iya sampai ke iya nyadi orang ti peguna. Ingat menyadi ti dikerindu dalam Tuhan Jesus. Pengawa Sitan selalu bisi tang semina sementara aja. Tang pengawa Tuhan kekal selama-lama iya. Ingat pengawa Sitan bisi ba dunya tu Tang semina sementara aja. Penyenang sementara aja. Pangkat ti sementara aja. Kekayaan ti sementara aja. Ingat, di dalam Tuhan kekal selama-lamanya. Nya alai, kitai sebagai orang Kristian patut kuat di dalam pengarap. Laban Bisi penguji kitai patut kuat dalam pengarap. Laban bisi penggoda, bisi pengumbuk kitai patut kuat di dalam pengarap kitai. Nya akan berubah iya nama kebuah orang Kristian patut kuat dalam pengarap bala menyadi dikerindu dalam Tuhan. Lalu ti kedua, nama kebuah orang Kristian patut kuat di dalam pengarap ti kedua, laban dunya diatu udah enda tentu. Dunya diatu udah enda tentu kitai macha di dalam ayat ke 20. Aku macha ke kitai dalam ayat ti ke 20 ah. Nya alai iya lalu ngasuh orang nangkap Josep. Josep kena tangkap lalu disimpan sida dalam rumah tutup begulai enggau orang ti ditutup raja. Nya kebuah Josep kena tutup. Dalam ayat ke 20 nya kitai merati. Kitai udah ngereja pengawa ti manah. Tapi kitai ulih dipetenah, dipesalah. Nya alai ti kitai meda ba dunya diatu enda udah enda tentu diwan kitai ti kitai merati ka ba dunya kitai ti ngelingi kitai ke diatu bala menyadi ti kerindu dalam Tuhan. Mayuh pekara ti nyadi. Kadang-kadang pekara ti kitai meda, pekara ti salah dikereja orang tapi lebuh dibai agi mahkamah, dibai agi uhh orang ke mela ba undang-undang, ba dini-dini endur bechara. Kadang-kadang orang ke salah tau ulih menang. Tau ulih enda salah. Nya alai dunya diatu udah enda tentu. Nya alai kitai patut sebagai orang Kristian patut kuat dalam pengarap kitai laban dunya enda ulih dikarapka kitai agi. Pekara ulih sunsang. Pekara ke jai ulih nyadi manah dipeda ulih digagaka manah. Tang pekara ke manah dipadahka jai baka kitai meda cherita tu tadi. Nya alai ingat dunya diatu tidak seperti yang kita harapkan. Dunya kitai diatu tidak seperti yang kita harapkan. Kitai udah plan pekara-pekara ti manah ke depan tetapi dunya dunia tidak seperti yang kita harapkan. Ingat bala menyadi ti dalam Tuhan. Patut kitai kuat dalam pengarap kitai. Orang Kristian patut kuat dalam pengarap laban dunya udah enda sebaka ke dikarapka kitai. Nya alai bala menyadi ti dikerindu dalam Tuhan mayuh amat kitai udah besampi. Besampi mansut ka ai mata malah bisi mega tadi besampi lalu bepasa minta tu minta nya. Tang, enda ga diberi Tuhan. Nadai ga tanda dijawab Tuhan. Kitai tu udah besampi, udah bepasa, nyabak kitai besampi tapi bedau bisi tanda dijawab Tuhan. Kadang-kadang kitai meda pekara tu Sebagai orang ti arap ke Tuhan kadang-kadang mayuh bala kitai ti arap ke Tuhan tu tadi bala buah mut-mut bala buah tusah ati pedis ati ngagai Tuhan. Kala kitai macha di dalam bup kudus tentang Rasul Paul di dalam dua Korin bagi ke 12 ayat 89. Aku macha ke kitai dua Korin bagi ke 12 ayat 89 aku macha ke kitai pagi tu. Ayat 89 munyi tu ku jaku Tuhan, Tiga kali aku besampi ngagai Tuhan pasal tu lalu minta Iya muai utai nya ari aku. Tang, ku iya ayat semilan, tang ko ko saut Iya, Semina pengasih aku aja enda tau enda diguna nuan, laban kuasa aku pemadu kering lebuh nuan lembut. Nya alai aku lantang bendar ati temegahka pengelembut diri awakka aku tau ngasaika tau ngasaika penguasa Kristus diau ba aku. Dia kitai meda bala menyadi ti dalam Tuhan anang kitai mut-mut lebuh kitai besampi sampi kitai bedau disaut Tuhan bedau di aaa dikabulkan Tuhan anang pedih ati kitai anang mut-mut kitai sampaikan Rasul Paul besampi tiga kali minta Tuhan muai pemedis dalam tubuh malah enda dibuai Tuhan. Penyakit ti dalam tubuh Rasul Paul iya besampi enggau Tuhan malah enda digeraika Tuhan. Nama ku saut Tuhan lawa iya? Chukup mih pengasih aku enggau nuan, ku iya. Cukuplah kasih kurnia aku bagimu, ko ko Tuhan madah ngelawa iya. Chukup mih pengerindu Tuhan ba kitai enggau kitai. Laban lebuh pengerindu Tuhan ba kitai, lebuh kitai lemi, kitai dikeringka. Lebuh kitai sakit, kitai dikeringka enda ibuh minta pengerai laban pengerindu Tuhan nya enggau kitai. Chukup mih kasih kurnia aku bagimu, ku iya dia. Nya utai perlu dipeda kitai bala menyadi ti dikerindu dalam Tuhan. Ari pengarap enggau perakuan kitai ti bendar-bendar deka ngasaika kuasa Tuhan nyadi ba tubuh kitai sempurna iya nya kitai perlu rinduka Tuhan. Ngasaika pengerindu Tuhan ba kitai. Rinduka sesama kitai. Nya utai ke perlu dipeda kitai bala menyadi ti kerindu dalam Tuhan. Baru kitai enda mut-mut. Baru kitai ngasaika dunya tu ukai dunya ti ulih ngidup kitai. Tang kuasa Tuhan nya ti ulih ngidup kitai. Laban dunya udah enda tentu enda ulih diarapka kitai, kitai perlu ingatka pengerindu Tuhan di dalam kitai. Laban di dalam pengerindu Tuhan kitai deka nyadi sempurna. Kitai patut beterima kasih ngelawa Tuhan, gaga ati ngelawa Tuhan laban diberi Tuhan pengasih ngasaika penguji ba pengidup kitai ngasaika uhh nama tu tadi utai ke perlu diasaika kitai baka penyakit penyakit baka penyeranta pengidup kitai diasuh Tuhan asaika kitai ngambika kitai ulih kering ba pengarap laban pengerindu Tuhan enggau kitai. Anang nitihka dunya tu chara idup dunya ne nitih. Tang titihka pengerindu Tuhan, pengering pengarap kitai ngelawa Tuhan. Kitai patut kuat. Laban aku pechaya lebuh kitai udah ngasaika utai ke ditapi kitai, kitai udah kering dalam pengarap, semua utai nya ulih diiyarka kitai ke tisi baru. Kitai ulih ke depan mansang semansang ke depan dalam Tuhan. Nya alai orang Kristian patut kuat di dalam pengarap laban kitai deka ngasaika pengerindu Tuhan dalam pengidup kitai. Laban dunya udah enda ulih dikarapka kitai agi. Pengarap kitai ke dunya semakin hari semakin lenyau tang kitai semakin hari semakin tinggi di dalam Tuhan. Nya alai bala menyadi ti dikerindu dalam Tuhan aku pechaya lebuh kita meda dunya Nyau siga diatu ba aku dunya nya biarka dunya nya siga tang elakka pengerindu Tuhan ti dalam aku tu semakin hari semakin kering laban hari napi penguji ila aku ulih kering di dalam Tuhan. Nya alai ketiga nama kebuah orang Kristian patut kuat di dalam pengarap. Iya ketiga Laban orang ti kuat aja ti ulih ngerebut tauka bempu mahkota kemenangan. Orang ti kuat aja ti ulih bempu ulih ngerebut mahkota kemenangan. Enti di orang ti lemi, orang ke mimit mimit utai datai ba kitai nebak kitai lalu labuh. Mimit mimit datai utai ngejuka kitai lalu tumbang. Kitai nadai pengering. Kitai nadai penguat. Kitai enda ulih ngerebut mahkota kemenangan. Sindai enda seinang indah diatu kitai baka orang ke belanda bepekit belanda kitai diatu. Taja pun kitai enda ngasai ke diri empu belanda tang ba pengarap kitai diatu benung bepekit. Benung bepekit di dalam pelanda pengarap kitai. Ingat bala menyadi ti dalam Tuhan, semua kitai ti arapka Tuhan diatu sama bela nadai nyadi penuntung. Kitai sama bela bepekit magang nadai nyadi orang tukang ngeriruh ai urin tang nuan siku ari pemekit tauka pemain. Kitai diatu benung belanda. Nya alai, pekit ti enda dipeda tu sebenar iya nyadi ba pengidup kitai besehari-sehari. Nya alai ingat, anang ngumbai kitai enda belanda dalam pengarap. Lebuh nuan tu tadi lepa ari jalai Tuhan, dia mih nuan ngasai kediri empu lemi. Uhh nadai daya aku tu. Lemi amai laban nuan udah lepa tauka udah ninggalka Tuhan di dalam pengidup nuan. Nuan ngasai kediri uhh mayuh amai masalah aku tu diatu nya nya tu laban nuan di dalam pelanda nuan, nuan enda merening ngelawa Tuhan. Nuan merening ngelawa dunya. Nuan deka meda dunya ditu. Nya alai nuan ngasai kediri empu lemi. Tang lebuh nuan kering dalam Tuhan dia nuan bepekit nuan ngasai kediri empu ransing belama-lama iya. Di dalam pekit kitai ke diatu iya nya pekit pengarap tu nya tentang iman. Aku ka becherita ke tentang iman lawa kitai. Di dalam kitai uhh berunding ke tentang pengarap tu nama ti ka perlu dilatih kitai di dalam iman kitai pengarap kitai. Ti ka perlu dilatih kitai baka orang ke belatih sukan ti uhh siku orang ka belanda belanda tauka belari sida iya perlu ngulih stamina dulu. Sida iya perlu uhh jogging apa nama ngiga stamina ngambi ke kuat. ngambika sida iya tap di dalam pelanda. Baka nya mega di dalam pelanda pengarap kitai. Kitai perlu ngiga stamina di dalam Tuhan. Satu, kitai perlu selalu deka macha jaku Tuhan. Kedua, kitai selalu deka ngiga Tuhan di dalam sampi kitai. Besampi ngelawa Tuhan. Nya seput pengarap kitai. Lalu ti ketiga, kitai selalu deka muji ngemuliaka nama Tuhan nengah lagu puji sembah enggau puji pujian kitai. Anang selalu ka ninga lagu Selamat Gawai Daya, anang ka ninga lagu Bekikis Bulu Betis. Abih bekikis bulu betis nama agi ila tang kitai perlu belagu muji ke nama Tuhan. Nya utai ke perlu dikeringka kitai bala menyadi ti rindu dalam Tuhan. Tu lumba pengarap kitai perlu belatih munyi ku jaku Tuhan di dalam Masmur satu ayat ketiga. Lebuh kitai macha jaku Tuhan siang malam, kitai disempamaka baka pun kayu ke bebuah ninting musim segar chukup kuat, kering enda mudah tumbang ngapa, enda mudah dikebu dikesaika. Nya alai ingat dalam lumba pengarap anang tepejuh ngelawa lurung ti salah. Lurung ti salah satu anang duduk enggau kumpulan pencemuh, anang bejalai enggau orang ke ngeleseka nama Tuhan. Anang nama agi tiga bansa nya tadi di dalam Masmur satu ayat satu. Dia kitai meda lebuh kitai enda salah lurung di dalam pekit tanda kitai, kitai deka kering, kitai ulih ngerebut mahkota kemenangan. Pesan Rasul Paul ngelawa anak rohani iya, iya nya Timoti ti kitai meda. Dua Timoti dua ayat kesatu. Nya alai anak, ku iya madah dia, anang enda ngeringka diri dalam pengasih Jesus Kristus. Pesan Paul ngagai anak rohani iya nya ngambika kuat ba pengarap enggau runding ti enda mudah labuh ba penguji. Nya pesan iya tadi. Lebuh kitai labuh ba penguji bereti kitai udah salah lurung di dalam pekit pelanda pengarap kitai. Nya utai ke perlu dipeda kitai bala menyadi ti dikerindu dalam Tuhan. Kitai diatu perlu meratika diri empu. Nibuh kitai meratika orang bukai, biarlah Tuhan meda orang bukai. Tua meratika ba diri tua empu. Bekeni ko pelanda pengarap tua ngelama tu. Sama da bisi pelanda pengarap tu tadi bisi bingkuk. Kadang-kadang bisi singit-singit ke tisi, bisi nitir-nitir ke tisi kitu. Kitai meratika diri empu. Mungkin bisi kitai ngelama tu disema ku orang baka orang ke nyema ke kapal selam pengarap kitai tu. Kadang-kadang nyelam pengarap kitai tu enda dipeda dinga-dinga sanu uhh agi bisi baru bisi enggau sembiang. Kada enda baka pengarap kapal selam ku orang disema ku orang pengarap kitai. Hari Krismas oh bisi sanu hari Krismas oh puji Tuhan ku kitai sebenar iya betaun-taun iya udah nadai. Baka nya pengarap iya tenggelam timbul tenggelam timbul pelanda kitai pedis di dalam pelanda pengarap kitai deka ngerebut mahkota kemenangan. Tang ingat kitai perlu kuat betapi enggau mayuh macham penguji ba pengujung hari. Laban kitai diatu benung belanda dalam pengarap kitai. Lumba kitai ukai ukai hal ti uhh mudah ba dunya ke diari tu. Lumba kitai lumba pengarap ukai hal ke mudah ba dunya ke diatu hari. Lumba kitai ukai ngulihka mekuta ti tan enda lama tang lumba kitai ketegal kitai ka ngulihka pengidup ti meruan bala maya. Kemenangan mekuta kemenangan bala maya. Nya lumba kitai. Kitai ukai ka ngulihka utai ti tan enda lama. Tang kitai ka ngulihka utai ti meruan bala maya. Nya meh singkang pelanda kitai dalam pengarap. Nya alai kitai patut idup nyadika sebagai orang ti arap ke Tuhan, kitai patut idup nyadika garam, nyadika penampak. Ari nya mih kitai meda asil ba pengarap kitai. Kitai meda buah iya. Nya alai selama tu mungkin. Pengarap kitai lemi bala menyadi ti dikerindu dalam Tuhan nyentuk ka kitai nyau enggai nyingkang uhh masa diatu. Nyau enda sok endar besembiang diatu laban nya bekena ke live streaming uhh manah agi indi besembiang meh kitai apai sanu indai sanu. Enda baka nya bala menyadi ti kerindu dalam Tuhan. Taja pen kitai enda besembiang ba begereja agi nya mih Tuhan meda kesetiaan kitai enggau iya. Sama ada kitai enda besembiang tauka enda tauka sembiang Tuhan meda kesetiaan kitai. Enda ibuh kitai tu tadi dipeda orang aaa nama tu tadi ngering kediri tang ingat kesetiaan kitai dalam Tuhan nya siti ari lumba kitai ngelawa jalai Tuhan ti betul. Nyadi meh penampak, nyadi meh penguat, nyadi meh garam, nyadi meh penerang ngelawa orang bukai. Bempu meh pengarap ti ka engkebut. Pengarap ti enda engkebut pengarap ti mati. Pengarap nya buai ke tisi. Nadai guna kitai bempu pengarap ti mati. Pengarap ti mati enggai nyingkang, enggai ngiga orang arap ngelawa Tuhan. Aku Ngagai ida madah ke kitai bala menyadi ti kerindu dalam Tuhan kesaksian aku lebuh aku pulai ba ujung taun tu pulai ke menua aku ke Serikai datai ku ba Serikai din puji Tuhan apai ti ngada ka aku ipar aku bisi lima iku sida iya pechaya ke Tuhan malam nya. Aku mai jaku Tuhan malam 31 satu hari bulan aku mai jaku Tuhan. Bedau aku ngasuh orang datai ke mua, orang udah datai ke mua pinta besampi deka nerima Tuhan. Dia aku meda kuasa Tuhan bala menyadi ti kerindu dalam Tuhan. Besai amai nyadi ba ruang bilik kami. Nya alai pengarap kitai anang nyadi pengarap ti mati. Ila ka pengarap kitai nyadi pengarap ti idup mandang ka penampak mandang ka kitai tu jadi nyadi garam asin merekat orang bukai. Nya dipeda orang ba kitai. Nya patut kitai nemu kitai sebagai orang Kristian ti kuat pengarap kitai anang ngasuh pengarap nya mati kitai perlu ka nyingkang kitai perlu deka ngiga orang arap ke Tuhan mega sebaka enggau kitai. Puji Tuhan pulai kami menyanak ari nyin ujung taun tu suba ujung taun 2020 aku selalu mai sida besembiang nengah WhatsApp kami. Sembiang WhatsApp bebala mayuh. Laban ba WhatsApp pun kitai ulih baka orang uhh live streaming nya ulih begulai semua dibai megang bala ipar semua dibai. Nengah nya kami tiap malam hari minggu kami sembiang begulai enggau bala ipar bala apai aku iya ke baru arap Tuhan. Sida diatu diembing semakin hari semakin kering ba Tuhan. Sida diatu meda kitai ukai meda uhh reta tengkira kitai ukai meda sapa kitai tang sida meda Tuhan di dalam kitai nya utai ke peda nya baru kitai nemu pengarap kitai enda diau pengarap kitai deka engkebut bala maya. Nya alai sebagai penampak dia meh kitai nyadi orang ti kuat bempu mahkota kemenangan bala maya. Nya alai bala menyadi ti dikerindu Tuhan. Aku pechaya lebuh kitai udah kering, udah kuat dalam pengarap kitai, nama pun penguji ti datai ba kitai semua nya ulih ditapi kitai. Nadai ngasuh kitai rarat, nadai ngasuh kitai anyut tang kitai tetap kuat di dalam Tuhan. Tetap kuat dalam Tuhan. Nya alai Ingat bala menyadi ti dikerindu dalam Tuhan. Nama kebuah kitai orang Kristian patut ku dalam pengarap ke satu tadi laban Sitan tauka Iblis amat amat bisi. Nya ukai jaku dongeng agi. Amat amat bisi Sitan enggau Iblis. Nya kitai patut kuat dalam pengarap kitai. Nya patut kitai kering bala maya dalam Tuhan. Laban jalai Tuhan ti ulih ngelaban kuasa Iblis, kuasa Sitan. Lalu ti kedua, nama kebuah kitai patut kuat dalam pengarap kitai bala menyadi kerindu dalam Tuhan laban dunya diatu nyau enda tentu semakin hari semakin jai. Anang bepanggai ba dunya agi. Tang kitai patut kering dalam pengarap kitai ba Tuhan. Dunya enda ulih endur kitai beridup agi. Kitai deka beridup ba Tuhan. Tang lak ke kaki kitai berindik ba atas dunya. Lalu ti ketiga nama kebuah kitai arap ke Tuhan kitai kering patut kuat dalam pengarap kitai ketiga orang ti kuat aja ti ulih ngerebut tauka bempu mahkota kemenangan, mahkota pengidup belama-lama iya orang ti kuat aja. Orang ti kuat di dalam Tuhan aja. Taja pun nuan diatu ngasai ke diri oh kering aku pastor diatu bedau temu bedau temu. Nyamai meh kitai belatih belama lama iya ngambi suatu hari nanti kitai kuat lalu bempu mahkota pengidup ti meruan belama lama iya. Nya alai nyamai agi kitai bepun ari utai ti mit sampai ke kitai meda utai ti besai. Nyadi ba pengidup kitai enda ibuh kitai madah ke diri empu kuat kering dalam Tuhan tang lak ke kitai bepun ba pengarap ti mit sampai ke besai kitai enda madah ke diri orang meda kitai arap ke Tuhan. Ohh kuat sanu nya dalam Tuhan. Aku pechaya suatu hari nanti lebuh iya nadai ninggal ke dunya iya enggau Tuhan. Amen. Nya utai ka peda aku dalam Tuhan. Reti kitai enda setengah jalai aja. Enda tak begah-begah madah diri arap ke Tuhan. Tang nyu setengah jalai dini enu sanu nya. Nyu nadai adi agi nyu ngetu. Ngetu enda lama iya ngarap nitih ke Tuhan. Ilah arap baru bedau temu. Nya enggai dipeda aku. Tang aku ka meda kitai arap ke Tuhan nya jalai Tuhan nya titi kitai sampai orang meda kitai begulai enggau Tuhan. Amen. Bala menyadi dikena dalam Tuhan. Terima kasih ha. Engka tu aja jaku Tuhan kena meransang kitai hari minggu tu Tuhan merekat kitai. Aram kitai besampi. Tuhan Apai Allah Taala terima kasih Tuhan kami datai ngelawa nuan sekali baru pagi tu terima kasih laban kami udah bisi kesempatan belajar ari jaku Tuhan nyadi orang ti kuat dalam nuan. Kami deka bempu mahkota pengidup ti meruan belama iya. Terima kasih Apai Allah Taala diberekatka semua raban-raban nuan ti bisi ninga jaku tu diberekatka kami di dalam pengarap kami kering belama lama iya. Kami enda mudah alah taja pen kami nemu sitan nya bisi tang iya deka dialah dalam nama Tuhan ketegal pengarap kami. Terima kasih Apai Allah Taala diberekatka semua uhh pekara-pekara ke dikereja bala nembiak nuan ba minggu-minggu ke bedau tu baik bisi nya bisnes dalam keadaan norma baru bisi nya bekereja kediri empu bisi bekereja enggau perintah bisi kereja enggau kompeni Diberekatka semua kami enggau pengelikun pengelantang ti datai ari nuan. Orang ti mela pengawa nuan mega diberekatka bala maya, hamba-hamba Tuhan, bala pelayan-pelayan Tuhan diberekat selalu beserakup di dalam nuan. Terima kasih Apai Allah Taala berekat kami semua bala anak-anak ti belajar di ari rumah taja pen kenya kami sebagai apai indai ti nyadi cikgu berekat kami mega enggau penemu ti luar biasa. Ngajar bala anak kami nyadi orang ti pandai ti beguna lalu dipeda Tuhan tadi anak kami diberkat. Terima kasih Allah Taala tu sampi kami dalam Jesus Tuhan kami besampi. Amen. Terima kasih bala menyadi ti kenu dalam Tuhan. Tuhan merekat kitai. Amen.